Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak, mor báiyain, mor Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol. Añára onora ze zendar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz o aman sáte rakíyore, baki Ramzan Córifor ruzaré yó mukammal bábe rakíbolla Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Hono biyaram táile biyaramore cefa gorí douk, incállah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade hálotor uore fura koumor muntu ar baró háziri de mor báiyain. Dekídde fura Rohingya koum beci hoile beci perecani hálotor maze. Beci perecani hálotor maze, nize yó perecani hísabe aró Ramzan mac kal. Te endilla hálotor maze zodi hono hotábatta hoile asé, óite fare hotá rohón ói zaiboi goi. Hotá rohón ói gele de asé, yíanor zoriya koum aró perecanit fori zaiboi goi. Aró de asé mayus ói zaiboi goi. Yíanolla buli nizam mari bori de kessú no hoói de mor báiyain. Añárattu perecani óibar hono zorur no. Báiyain, ó fura Rohingya ókkol zará hókore fosón goró, zaráttu Arkanor zominolla ador muhábbot asé, rakó, dil rakó. Arkanor zominor maze añárar bafdadar dinna zomin, bafdadar dinna decór maze añárar ar bad zaiyóre oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi goríbolla buli zará kiyal rakó Rohingya, añí Rohingya ín loi mukáteb, baki ín loi no. Ítarare bura bála no hoiyum. Mor báiyain, añárattu perecani óibar zorur no. Añárar zibá hókkor jomator murubbi accíl, íbare Bangladec hókumote de asé dóri felaiyé. Yíanor motolob endilla no. Murubbi híba gile goi, tonzim híba miti zaibo hoólla yían no. Yían honodin dil mani no ainno. Yar age hoilam de asé, ehóno hoidde mumike hoó dekí mor báiyain. Hókkor sáñte Allah asé. Allah subhanahu wa taala Allar hás bonda ókkolore emtehán goré. Hás bonda ókkolore hókkor sáñte ham goré de ítarare Allaye bout dhoilla bout dhoilla emtehán ókkol goré. Yar baade añára musolman hísabe háñttan sizor uore iman añárattu. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت والقدر خيره وشره من الله تعالى. Mani, tokdiror uore ziyán, na, mani bála bura tokdiror zoriya óde yían, Allar torfóttu óde yían. Yíanor uore iman rakón. Yían háñt sizor bútore iman. Buijjó né mor báiyain? Tóile añárattu perecani óibar zorur no, óite fare Allar emtehán. Allaye emtehán gorér, en buzó. Murubbi íba dóra foijje buliyóre tonzim híba miti zaiboi de, Rohingya koumor mehénnot miti zaiboi de no. Mesal hoité gile mor báiyain, ekkán decór maze zodi raza mori za de óile, dec yían tobah borot ói no zagói, razar bodola raza ar uggúa uçé, dec yíanoré Allaye ódde cúndor gorí hefazot goré, kucíc nizottú raká foré de. Kucíc nizottú táka foré de. Buijjó né mor báiyain? Incállah, biiznillah, yíanor maze añárattu naummot mayus óibar zorur no, perecani óibar zorur no. Óite fare Allaye emtehán gorér, óite fare Allaye yíattún aró kamiyab goráit fare. Allaye sailé, buijjó né mor báiyain, añára Allar uore kin biccác raikkúm. Incállah, biiznillah, añára ziníc yían loiyóre perecani no óiyum. Ar yíanor maze bout báiyainde háñcibó, bout báiyainde thatta mozak goríbo, añára hítarar loiyó ulta sida no hoiyum. Kissú báiyainde hañdibó, kissú báiyainde háñcibó, hálotor uore. Nizor koumor bútottu hoidde. Añára háñcedde báiyaindore yó, añára thatta mozak zará goré, ítarare yó añára ulta sida no hoiyum. Lekin thaimor uore ítarar háñcani handanir maze bodoli zaiboi, incállah, biiznillah. Allar uore kin biccác rakó, mor báiyain. Yíanor maze añárattu mayus óibar zorur no, perecani óibar zorur no, incállah, biiznillah. Allaye yíattún aró añárare kamiyab goráit fare, incállah, biiznillah, Allah sailé. Lekin nizottú kucíc táka foribó. Allar uore kin biccác táka foribó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore añárattu ekin biccác tákiyóre, hók de halali sáñte, yar age zendilla gorí gorí añára zendilla añára fura koumottú kucíc gorí aró beci gorí gorí za foribó de. Yían añár buzá. Mor báiyain, Allaye bekkúnore hefazot gorouk, bekkúnore Allaye sobor iktiyar goríbolla Allaye manda douk, incállah, biiznillah. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ramadan Mubarak. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí bála asó buli. Arekkán fura Rohingya koumore arz goittám mone hoódde mor báiyain. Hás gorí Rohingya refugee camp or maze asó Rohingya ókkol, maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol. Decór baáre asó, bútore asó, ze zendar maze asó, fura Rohingya koum loiyóre mukáteb. Añárar Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé, íbare dóijje. Yíanor mutallek añára honó Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, Bangladec hókumotor hélaf añára honodin abas notuillum. Yián arbar hoóir añí. Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé de yiánor mutallek Bangladecor hókumotor hélaf, against honó hotá añára nohoiyúm. Eçé bicí báinde social media maze guzorodde fúnidde, eri di félaibo, en goríbo, en goríbo, falla di ham gorér, ibá di ham gorér, bilkúl golot hotá iín. Bilkúl golot hotá, onora iyá óite zuban bon gorí félo. Tuáñra añára endilla hotá honódino nohoiyúm. Yián añára hoibár añárar cán no yián, añárar kabil giya no yián. Yián hoiyé ókkole hoibó, goríye ókkole goríbo, iín aññí de one eçé social media maze guzoron, yián añáralla buli betor no. Aññí arekbar hoóir, Amir sábore Bangladecor hókumote gereftar goijjé de yiánor mutallek Bangladecor hókumotor yani honó against hotá, Bangladecor pablikor honó against hotá añára bilkúl zubanor maze no ainnúm. Hás gorí social media maze añára hotá iín nohoiyúm. Buijjó né mor báiyain? Iín zaráttu gorá foré, zaráddi gorá foré, zará ítara zane iín. Iín ítara zeéngorí gorá foré, iín ítara goríbo. Odin matiyúm añára, odin hoiyúm, zedin íbare añára Arkanor zominor moidanor maze dekí, Allaye dehá fabán, añára dua goijjúm. Bas, añára dua goríbar eddurór kabil de. Añárattu dua goríbar hók mane de. Agorom bagorom, óiya noóiya, háuda maháuda, iín añárattu eçé bak don, iín añáralla zorur no. Buijjó né mor báiyain? Etolla hoóidde, arekbar hoóir, onora naraz no óiyo, meherbani gorí Allar waste. Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé de yiánor mutallek Bangladecor hókumotor hélaf añára honó abas añára notuliyum. Aijja óite añára zuban bon gorí félaiyum hotá yiánor mutallek. Ziyán gorá foré, zattú gorá foré, zattú hoó foré, ítara hoibo, ítara goríbo. Buijjó né mor báiyain? Incállah biiznillah, zodi añára sobor gorí dóile, yiánor fol añárar Allaye dibo, incállah biiznillah. Sobor ektiyar gorón beci betor, beci bála. Allah sobor goríyar sáñti, Allah sobor goríyar fúañti Allah asé de. Buijjó né mor báiyain? Añára musolman hísabe añárattu hín bekkún zana táibo, etolla hoóidde. Añára sobor gorí, Allaye de asé sobor gorí ókkolore fosón goré de. Baki ham ziín zaráttu gorá foré, ze zeddúr kabel, zar mani hók mane ítara goríbo de ham iín. Añára óiya noóiya hotá hoiyóre Bangladecor bonnai nogoijjúm, Bangladecor hókumotor bonnai nogoijjúm, Bangladecor hókumotor against hotá nohoiyúm, ar ze zeddúror kabel no, héddúror hotá añára eçé social media maze gal nomaijjúm. Aijja óite zuban bon. Zedin hoó foré, tuáñrar de añár hók mane, edin añára hoiyúm de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore sobor goríbar Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.